Marandu porã San Marcos omombe'uháicha. Mba'éichapa, mba'éichapa, mba'éichapa péina kóina ág̃a júma hína guýma ñandéve ñande programami, pende programa enterovetéva jahenduséva hérava hína Ja'ay ha Toralo hermano-kuéra. Pene angirũ, Pastor Emilio Vázquez táva Coronel Bogado departamento de Itapúipe, péina jepytaso mbaretépe ñaime jeyma oñondive ikatu hag̃uáicha jaikũmby ko edición número 769 de Ka'ay ha Toralo hermano-kuéra, 769 pema ñañemoĩ ryke'ykuéra ha péicha, más 595 985 162 975 ñane pumbyry povegua ñoiméma disponible ikatu hag̃uáicha pehesajopy pehesañopy ha japemboúma la pene mensajito'i jehaipyre ñe'ẽmbyremi ha pene comentario pejerureséramo oración-ikuéra pembouséramo pende opinión acerca del estudio jatratáva hína ko'ág̃a perrefutaséramo na'ỹmbréna voi. Péicha avei pembousemíramo pene ñepytyvõmi pende sedaka katu pejevale 0985 68 98 24 línea Tigo, oĩta para giro Tigo térã katu giro personal 0985 162 975 reheve. Eso, ere aiko Western Union, oĩta Paybill. Bueno, mba'etekói Pastor Sergio oĩna mba'e ñane ko'ẽ, todo bien, todo lindo. Excelente jejapete oĩta pere abrazo rompe espalda mbarete porã enterovetévape g̃uarã ha péicha hína ave ñane angirũ Pastor Sergio tembiapo maimi tembiapóvema oime katupyry tapicha ohesakutu computadora hína kuaapyrã ryru japóma ñande la ñande video'ikuéra umía katu hag̃uáicha pe pemoĩ estudio bíblico en guaraní ka'ay ha Torá ha ja YouTube ha ja pe ikũmbýma pehecháma pehendúma ñande estudio'ikuéra pekompartíma upépe opekuévo ahí pemosarambíma hína. Péicha avei ojapo ñande ñande audio isarambi hag̃ua ra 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 Radio Guasa rupive ha'ete vaina. En control de controles, Pastor Sergio David, ha'etéma ka'ay ha Torá. Bueno, ñami jape jareko mosarambi ahí a que pe amaimína jaime amoite Telegram-pe entero oĩ ñag̃uahẽma. Gracias, hermano Alejo Robadín, ñane renduharakuéra Telegram pegua avei, saludo cordial enterovete ave. Enterovete ñane rendu ave hína, taha'e Facebook-pe oĩ oike ahí, oĩ ñande oike pyahúva, Emilio Vázquez pe che topáta Facebook-pe, péro jareko ñande programa, jareko español guaraníme, faltánte jajapo inglés-pe ahí. Bueno, así es. Jaiko ñande dos, ya termina el capítulo 2 kuri, opáma. Tápa ojeikéta ko'ã capítulo 3 jey. Sí. Ahora, trata de nuevo otra vez de una sanidad del Mesías, día de reposo. Otro peti mba'e era la problema. Okaru hikuái. Oipo'o haguére trigo. Ñame'ũ la religiosidad, amigo. Ha la religiosidad la peteĩ añame'ũ hína. Porque ñanembojavykapa ha ñanembo ñerairõkapa. Ha había sido ñañatende porã la religiosidad iporãve hag̃ua añete. Ja ñañatende porã mba'épa he'i pe kuatiañe'ẽ Ñandejára reheguápe ha jajehesareko porã hese ha jaheka chupe la mba'épa la he'íva upépe hendag̃uame porã. Ani la jajeekivoka jajavypa ha mbaretépe jakumplikase lo mitãme ha ndaha'éi upéva la he'íva upépe. Péagui la uno de los problemas de la uno de los problemas de la religiosidad. Jagarra al pie de la letra hetaitei mba'e ha nontendéi voi ontende otroháicha ha ojapokase upéicha ha ndojejapóirõ katu ja ha pe'ãngo upéva la iproblema ellos tenían su otra ley, ku otro. Ku otro péa Oreko la otro ley ha la upépe la había sido ra'e la aníke ni peteĩ mba'evete voi. Qué barro, ha mopio el Mesías la idiscípulo umía tio ohasa hikuái. la trigo tibio ha oipo'o ho'u hag̃ua ha upépe la problema. Ha ave ja'eko jey otro problema, ndokuerái voi, alguien me estaba preguntando si, bueno, lo único que la okuera la irreligiosidad ha la osẽa la i este que quizás nos enseñó más como como doctrina oficial dado por el Todopoderoso, esta doctrina farisaica eran los que se convertían en el Mesías, como el caso de Pablo y otro que kañyhápe. De eso ya no tenemos escrito. Aheka che kuri, aseita ahekami fuente histórica de otros dirigentes oñeconvertía acá me están preguntando, pues. La mi oñeconvertía el Mesías que eran fariseos. Sí, igual después siguieron enseñando su doctrina alágica o tradición de los padres o ya dejaron. Si tenemos ejemplo, uno se apóstol Pablo. Él enseñaba todito, ah, mi, mi otro, mi sábado, pues, mi ani que mba'evetéti ha hetaitei mba'e jey. Ha pe Filipenses-pe ko ha'e he'i claramente la umía ha'e ya nombo'evéima hague. Ha'e umía ya omboykéma, ya, ya nda, na, ya lo tengo como, bueno, una traducción debe he'i como basura. Es decir, teĩ desecho umía no no importancia. Como pa nombo'evéima ha'e como religión oficial, como nda'éi religión, como doctrina oficial dado por el Padre, porque era doctrina de hombre umi. Pero sí, hetaiteivéma ambohasána ñande ha'e ombo'e hague la ley de Moisés. Tenemos evidencia. Jareko en el documento. El Nuevo Testamento pe topáta. 40, como 40 versículos donde está vigente la ley de Moisés. Nda'éi los 613, pero una buena cantidad que ñande como injertado en el reino de Yahweh y injertado la ciudadanía de Israel por la fe en el Mesías, ñande ya cumplía, ya cumplía, papá. Nda'eiete la péicha péicha. Bueno, y voy a seguir investigando, hermano. Vaya, moõpa la che haihára. Ahaimíta ápe anotáta pe ave si hay más fuente histórica acerca de algunos judíos o fariseos, ¿verdad? Fariseo que dejaron de cumplir sus leyes rabínicas. Bueno, péva la oñeconvertiría al Mesías. A ver, yo ya se mandu'áta más de kajýta ñande. Bueno, ijetu'úta ko oime umi avera kañy kañyhápe ha pues, probablemente iba a ser, sí, iban a ser tenidos como enemigos de los otros. Pues. Claro, oĩko nde, oĩko oĩko Juan-pe ñañemongeta guareko oĩ en parte kuri que he'i que algunos oguerovia hague al Mesías oñepyrũ hague osegi chupe pero kañyhápe. Pero nome'ẽi la, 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 la gloria al Todopoderoso en público porque tenía miedo de los otros, pues será. Ay, kyse hãimbe oĩ. Omarka ha omarka oĩ. No, iñañáma, eso ya es maldad. La religiosidad con maldad será ya. Nada que ver con el padre, vea. Bueno, mba'e la problema, bebé? ¿Cuál fue el problema ahí en el capítulo 3? De leer del 1 al 6. Peteĩ jeýpe oike jey el Mesías ku ha judiokuéra oñembyatyhápe oñe'ẽ hag̃ua Ñandejára ñe'ẽ rehegua. Ha oĩ ijapytepekuéra peteĩ kuimba'e ku ijyva ha ipo ndaikatuietéva omongu'e. Maymáva mbo'eharakuéra upepegua katu oñatende mbaretéma hikuái omonguerárõ g̃uarã chupe el Mesías, ha'égui hína jepytu'uha ára, ikatu hag̃uáicha upe rire ombojovake mbarete chupe hikuái. Verso 2, verso 2, 1 al 2. En otra ocasión entró en la sinagoga y estaba allí un hombre que tenía la mano paralizada. Algunos lo estaban observando a ver si lo iba a sanar en Shabbat para acusarle, o en el día de reposo, en otras versiones, pe Shabbat he'i Biblia Vin porque ese es el término hebraico allá, día de descanso. Reina Valera pues día de reposo, sí, día de reposo. Bueno, entonces ñatende mbarete ese hikuái evatamína che. Que la peichaite peẽ pea. Ha'ekuéra nointeresái chupe la upe kuimba'e oĩva upépe la imba'asy ni mba'e, ha'ekuéra nunca oĩ ndojapói milagro, habíamos hablado de eso. No se ha registrado hace tiempo ndoikói la mave oĩ ndohechái la milagro guive. Ha ha'ekuéra he'i pe ñañatendemína, ellos no creían lo que quizás el Mesías omongueráta chupe, pero cualquier cosa jepe oorárõ hese ág̃a ñande ja'akusáta chupe, este día día sagrado, este día día de descanso, mba'evete ndojepopa según ileikuéra hína. Ani pende pekonfundi jeýma hína conforme a la ley de Moisés, no, según la ley de ellos, ehecháma hína, ni hasýare ndoĩ noñembo'éi'arã hikuái ra'e. Socorro che a la religiosidad che papá. Eh... Qué tremendo ko'ã che. Ijetu'úma upéva. Bueno, mba'e verso 3. Eh, upémarõ el Mesías oñe'ẽ ku kuimba'e nomongu'éiva ipo ha ijyvápe. Ha he'i chupe, Eñembo'ymína sapy'aitemi ko ko tenondépe. Eñembo'ymína, héẽ, que pase a a pararse en el frente, digo hína. Ha upéi ombojoapy iñe'ẽjoapy ramo he'i, Oĩ piko permitido ñandéve jajapo iporã ku pytu'u ha árape, térãpa jajapo ivaíva? Jahekoveme'ẽ térã katu jahekovepe'a? Katu umi oĩva upépe okontroláva chupe, noñe'ẽi hikuái, opyta kirirĩhaitéve, he'i. Eso era. Ojurumboty chupe acá, hombre. Entonces le dijo al hombre que tenía la mano paralizada, ponte de pie en el medio. Ehasa. Eh. Bueno, ahí por lo menos ñembo'y ñande ápe ha mi gente aty apytépe. Ápe ñembo'y ñande. Ve, oime ojoka ese hesa umi otro. Los religiosos. Ha. Avei, mba'e ojapo. Eh. Ha oporandu chupekuéra. Mba'e oporandu chupekuéra? Oñepermitíve ñande. Está permitido en Shabbat hacer bien o hacer el mal. Jajapo hag̃ua iporã o ivaíva. Pero ¿en cuál ley? ¿En la ley de quién? En la ley de Moisés, no en la ley de ellos. ¿Eh? Oĩ pio permitido la ley de Moisés. Porque he'i chupekuéra oĩ pio permitido la ñande ñande léipe mba'e he'írõ. Oĩ pio permitido la en las leyes rabínicas. Está permitido en la, en la ley tradicional de los padres he'i rie upéva ijyvytúta hese umi otro. Pero en el original él estaba hablando de la ley de Moshe, de la Torah, que Ha Elohim dio a Moshe. Esa hína upéva. Bueno, porque upépe ja mba'ére okirirĩ hikuái, porque ndorekói argumento hikuái. Según la ley de la, de, ley de la Moisés, según la ley que el Padre dio a Moisés, no, no está prohibido hacer el bien el día de descanso. Ndoipói ñetei parte he'íva aníke ejapo cosa iporã ideprovéchova. Eh? Eh, ha kokueheve jalee akue ndaipóri ahí la eh, eh, he'i he'íva hína la este aníke jama aníke peikotevẽvérõ hína eh, peviola la che mandamiento, nde'íri ahí upéva. Si hay necesidad, si hay urgencia, eh, eh, se puede mover, se puede hacer, se puede eh, trabajar eh, por el hermano, por, el, por las necesidades, se puede, mba'éicha ñemongetapáma upéva. Hendýrõ ivai la porte ha ndaipóri de otra ha mba'éicha. Es lo mismo ahí ápe jeýnte ahí. Está permitido hacer el bien o hacer el mal, según la ley de Moisés. Acá no está diciendo él, bueno, ko'ág̃a la ley de Moisés, chau, ko'ág̃a ñande, eh, ñande ya jajerregíta otra ley, no existe eso. Dicho sea de paso, pe oimérõ oexisti la otra ley el Mesías ombo'e va'ekue aparte de la ley de Moisés ha la upéva ñande jajapo va'erãha como creyente injertado en el reino desde la gentilidad jahechámarõ umi versículo. Mave ni aty opresenta ahígui, porque ndaipóri. Ahora, oreko lo oĩta iñakãme. Para ko kuehe che añemongeta ápe la hermano-kuéra, inclusive cuando me fui a hacer una charla ahí con los hermanos de, de, de las congregaciones cristianas evangélicas, heta mba'e ha'ekuéra he'i, pero bíblicamente otopa ndaha'éi ra'e upéicha aja. Porque iñakãmente oreko he'i upéva. Ha ni ha'ekuéra ndojeexplicái la mba'éichapa ha'ekuéra oreko la iñakãme upéva siendo que la Biblia ndaipóri. Ha upéva ohecha es porque alguna vez rehendu ha rememoriza upéva pe mensaje ha oñembohasa vai ndéve ha upéi eho jey otro lado lo mitã upéva jey he'i ha ndéve ememoriza jey ha upéicha nde embohapo eho la mala interpretación. Ha ñande anga errevisave la Biblia ehekave la upévape nde erekua ne akãme hína upévape supuesto versículo, supuesto mensaje nde topái. Porque se tergiversó. Hágui oikuaa. Bueno, una cosa la jarekóva ñane akãme ñaanalizarã la ñamoinge jey hag̃ua la ñane akãme oĩ porãva pe Biblia-pe hína, si es la cosa bíblica. Bueno, upéva ko'ág̃a la corrección oiko opágui lo mitã ojekorrehi, ohendu ko'ã programa orrevisa jey la ibiblia. Oĩma oporandúva, oñanima oporandu, péicha péicha ko ore ápe ha le estamos ayudando a muchos líderes y pastores. Peimo'ãti peẽ mavave nohendúi ni ndoikuaaséi mba'épe ahí, oĩti despertar hína. Están volviendo la, la, la eclesia, la congregación, la iglesia, aunque no en general, pero oĩmimíma la ovolve jeýva a las raíces hebreas de la fe y están guardando ya los mandamientos establecidos y vigentes para nosotros. Porque he'i voi la ilíder-kuéra, he'i rontende vai, entendimos mal. Nunca se nos explicó de este punto, no ndojehechakái ore evidencia. Siempre ojehechaka ore peteĩ evidencia, pero de mala explicación. Ojehechaka ore peteĩ evidencia, pero de mala interpretación. Pero la péa ko evidencia, ko ñande jajapoháicha ko ka'ay ha Torah, y la evidencia documento y kuéra jaenviaháicha lo mitãme hína en privado jey o en su grupo, o con los versículos bíblicos bien explicado, ah, otro jeýma. Ha upépe opa lo mitã. Oĩ contradicciones. Jetopáma que oñecontradecipámo último. Oĩ oĩ la ocumplía la ley ra'e y no cumplí, no, noñecumpliriaraha, ha sin embargo ocumplí oĩ ra'e. Entonces umi omondyimimi lo mitã. Una cosa la mala información orekóva la iñakãme ha otra cosa la correcta interpretación oĩva la escritura. Ñanohẽva la escritura avei. Bueno. Verso verso 4. Está permitido en Shabbat hacer el bien o el mal, salvar la vida o matar. Pero ellos se quedaron callados. Upépe ja okiĩve hikuái ja pe traicionero oivícha. Okiĩmbárõ ndepói problema. Silencio la guardia hína che. Héẽ, famoso upéva la a veces oiko nde oho explica la hermano umía mba'eve okiĩmbánte hikuái omañamba yvýre. Ha pe iñesẽ ha upéva tu opa la encuentro umía. Ha pe mensaje-pe ha'ekuéra okopi ne lómo háicha. Péicha, péicha, péicha he'i che naĩri de acuerdo kuri pe amo. Ha mba'e piko la ñaĩrõ guare upépe no norrefutái la orrefutáta. Mba'e piko la pe oĩ upépe hína la pastor o la hermano ombo'éva hína oporandu jo'a jo'a oexplika peẽ ha peã. Ese es el problema de la religiosidad, que no se anima a encarar la cobardía hérava, pe che disculpa. Pero la Biblia-pe oĩ, apóstol Pablo he'i, no nos ha dado espíritu de cobardía. La opáma ha ojeexplikapa riéma ha o si no grupo-pe ejapo, che ko apillapa. Ojefiltrapa con lo mitã ni napimo'ãti. Al menos yo voy a hablar personalmente lo que a mí respeto. Mba'épa lo mitã ojapo jepe che. Oki'imba lo mitã, amén, omaña yvýre. Ha péva tu ajerretira che, alguno opyta pytánte oĩ upépe ha oñe'ẽ ñe'ẽ. Ha upéi oiko la aparte jey la comentario okopi che lómore ha mba'épe ndorrefutái igui pe aĩgui upépe, o si no atu la grupo. Ojapo jey otro grupo lo mitã ha péicha ha péicha he'i kuri he'i. Ha ndojapói la che aĩháme la grupo-pe ha'ekuéra ndojapói ai mba'eve. Eso es cobardía. ¿Por qué hay cobardía? Porque ndaperekói perrefuta hag̃ua lo mitã. Ndikatúi perrefuta. Ha upévare la pejapo upéicha. Ha ko'ã fariseokuéra mba'e ojapo el Mesías. Okirirĩmbaite he'ive. Péro emañami mba'épa oiko pe rire. Naifamiliáripa péva hína lo hermano. Ha peẽ oĩpa ndapejapói péicha alguno ra'e. Oho riréma, opa riréma ha ñañerreuni kirirĩhápe ñañemoĩ kóntra. Ha hína la tova mokõi. Hipócrita. Ivai upéva. Bueno. Jahechami verso 5. Y mirando enrededor con enojo y entristecido, máva piko aniche. Ipochy ha itriste a la vez porque ko'ã ndoaceptái ha'e opy'akuaa. El Mesías tenía discernimiento. El que tiene don de discernimiento ontende la oikuaa. Algunos upéicha nde oñembotaypa chiloitãina he'íma nde antendéma la oikuaa he'i. Apilláma la oikuaa he'i. Che odiscerníma oĩ. Entende porãma la oikuaa hína. Tekotevẽima oĩ tanta explicación. El Mesías je'i opilla ápe la tono. Dureza de corazón. Corazón atã, o sea, he'ise falto de amor. Corazón duro he'ise falto de amor, de comprensión. Eh, no comprendeséi ha ndoporohayhukuaái ha ndoabríri la icorazón hikuái a la misericordia, sino omboty la icorazón upévape ha oabri la icorazón a la irreligiosidad kuéra, la ha'ekuéra he'iháicha la ha'ekuéra he'ívape ha upépe ipunto ipaz. Chao. Upépe nahániri ndeaceptáirõ ha nde ndaha'éi nde enemigo. Eh, famoso. Ay, hace poco estuve hablando con algunas personas. Ajagarrami hasýpe hetaitéma odiparapara lo mitã ha eh, rochokami ojotopami he'íva ku lo mitã ti carril po'ípe ha ndakatuvéima oguevi hikuái ja rochokapaitéma oĩ ojoehe. Ahí tuve que decirle unas cuantas verdades que mba'ére ha'egua la che evadi, mba'ére la odipara, mba'ére la okañykañy, mba'ére noñe'ẽséi chendie. Eh, porque oĩ orden superior famoso, aníke peñe'ẽ chupe, aníke peñehunta hendiekuéra, umíva ko judaizante, umíva ko ndaha'éi cristiano, umíva ko anticristo. Eh, umíva ko penemoingéta bajo maldición porque opredikáta peẽme los diez mandamientos. Eh, ha gua'úko ha'ekuéra no, ha'ekuéra umíva no oñevensepáma. Ha'ekuéra oviolapa voi la mandamiento por lo menos. Hetaitei mba'e ha'e chupekuéra. Y, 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 y tuvieron que reconocer. Y que eso no tiene que suceder entre hermanos, entre creyentes en el Todopoderoso. La jadipara ojohegui la ñañe'ẽ ojoatukupépe. Eh, la ja'e la ñande entonces ko ñande nosotros mismos nos descalificamos como hijos del Padre. Peichaite aje. Y algunos de tus parientes. No, porque oho ha'e, oho ohendu la Pastor Sergio-pe, oho ohendu la Pastor Emilio-pe ha osẽ la ñande línea-gui ha, ha no, ha ipariente hína. Ha ñanegáta mante ko'ãve ha noñe'ẽvéima. Como si fuera que la, que la doctrina tiene que dividir, dividir el parentesco. ¿Mm? La nda, ndoroviái haguére la nde, nde, nde erovia piko entonces nde negamos eso como pariente. Tuichaitéiko la pejeequivoca che. Como si fuera que nunca más oĩ neikotevẽvéita. Como si fuera que upéicha nde eborráta oĩ la nde ruguy orekóva ha'e la huguýpe. Qué maldad, qué dureza de corazón. Yo tengo hermanos carnales, che Areko la che túa. Pero ore nunca umíva ndoikovaimo'ãi nde la religión. Pe pariente es pariente, y ahí otra cosa. Ellos respetan mi creencia. Ndacheikutimo'ãi la upévare la umíare mba'e ndahovapukumo'ãi chendie ndacherrechasái nunca he'ive. Esa. Ha mboýpi oĩ la al contrario. Qué bárbaro. La salvación es otra cosa, la convivencia ápe ñande ñande apytépe otra cosa. Familia es familia. Nde ejapomo'ãi oĩ la mal ejemplo ha'ekuéra ojapo por más familia tuya que sea. Bueno, Sí, exactamente. Hay división entre padre e hijo, entre madre e hija. Aunque fue profetizado por el Mesías, pues no debería ser así. Él profetizó porque había dureza de corazón. Pero no es que, no, es que por eso nomás ya todo el mundo llegó y para porque el Mesías profetiza, no. Hay familias que se llevan, en mi caso, por ejemplo, y hay otros casos más. Familia con familia, diferente fe, pero ojoraha porãigui. Se respetan, ojoayuda, ñombohasa la mano. Pero en cuanto a la práctica y doctrina, ahí ya se respetan. Pe otro nde'íri chupe mba'eve, ha'e nde'íri otro porque ya oikuaáma cada uno oreko la iposición. Bueno, y si no quiere entender, bueno, ha'e ikovai hag̃ua. Claro, che apredicar la che familia, pero hasta cierto punto va a aceptar y cosas no aceptar. Bueno, por eso che ya nañe'ẽvéima añembotýma añe añe añepyrũma añe'ẽmba hesekuéra ha anegapáma chupekuéra. No, tampoco hasta ese punto. Bueno. Ay, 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 ko'ã mba'e. Ñaime versículo. Extiende tu mano. Y al extenderla su mano le quedó restaurada. Simple. Acá le la van a acusar omba'apo. Japo trabaja. Oye, peẽko pehecha el Mesías hy'ái cho'oro hína. Eh? Ojeesforzáta. Ojapo peteĩ palabra ome'ẽ peteĩ orden y el Padre operó por su poder a través de la palabra del Mesías oiko la sanidad. Ha upéva piko errefutáta con tu doctrina. Upéva piko reanuláta con tu doctrina. Upéva piko eanuláta con tu tradición. Lo que el Padre hace a través de su poder, sea cual día fuere. Por favor. Bueno. Napépe la ijetu'úva, napépe verso 6-pe. Napépe oĩna la je'i ja'e. Ha osẽ opa la reunión ha ojerretira hikuái. Ha directo mba'e oho ojapo hikuái. Ndohói oanalisa he'i, hermano, ya, ya, pejumína a ver. Ohóma el Mesías ha pejumína a ver. Cierto upe he'íva ha ñandévo jajeequivoca, ñañeha'ãngo jajekorre, aka'e mba'e. No, mái, mánipa oho oñehunta con los herodianos, ko'ã icontrariokuéra hína kuri. Ah, Herodes, Herodes pues era el títere de emperador romano. Era un gobernador y era manejado y estaba bajo la autoridad y cobertura de Roma. Y por lo tanto sus partidarios, su secretario fuera y de su movimiento estaba en favor de Roma y no en favor de Israel. Ha mandi oho oñehunta ha'ekuéra, icontrariokuérandi. ¿Por qué? Porque tenía algo en común. Bueno, ko'ág̃a ñande ko'ag̃aite oñoamígota porque che contrario, ne contrario hína el Mesías. Jako'íta hese. Mba'e la ijideakuéra hígui? ¿Cuál era el toa mokõi partida ko'ág̃a? Los dos grupos, lo, tanto los de fariseos que estaban en contra del Mesías y con estos herodianos que estaban también en contra de los fariseos y en contra del Mesías. Ha ko'ã fariseo ndocha'éi oĩ umi herodiano rehe, tova mokõi memete upépe. Péva oñeha'ãrã hikuái ani oñe'ẽ hatã, ani ojohupi oñoveneno pe mba'e ha ani oñokarãi oñocolmillo pe mba'e hikuái ha upépe jalíto. Katu ni ndojái'arã oĩ ani veneno con veneno, enemigo acérrimo oñehunta gua'u para planear algo malo. Y se da, son cosas, hermano, que ocurre. Che aporandu peẽme, perekóiko experiencia, umi ndocha'éi va'ekue pende rehe hína oñocontrario ha pe ndocha'éi nde rehe ha oñeuni hikuái. Ha upéi mba'éicha opa upe rire entre ha'ekuéra jey no, no son, no perdura esa clase. Y mira lo que pasa en el verso 6. Tomaron consejo contra quién. Mba'éichiko jadestruíta péa. Mba'éicha jadestruíta péa. Eguatamína ecalcular. Y salido los fariseos, tomaron consejo con quién? Con los herodianos. Héẽ, na'áme oño hermanito, ojokuáto, ojo, héẽ, ha'ekuéra ndéma ojopetepete. Eran enemigos acérrimos. ¿Para qué? contra el Mesías para destruirle. Esa palabra para destruirle había sido hendy che papá. Odestrui hag̃ua chugui, no solamente se destruirle, primero, ¿qué querían hacer? Odestruíta chugui hikuái la iministerio, odestruíta chugui hikuái la idoctrina, odestruíta chugui hikuái la amistad orekóva, ñepyrũta omba'apo umíare oseparapaitéta chugui, y por último le iban a liquidar al Mesías. Socorro! Talevínde explicación de 3, 4, 6. He'i la pregunta dejó sin refutación escritural a los fariseos, ya que literalmente el Mesías le estaba preguntando si según la ley de Moisés estaba prohibido hacer un acto bueno de sanidad en día de reposo, o un acto bueno de salvar de peligro a alguien o dejarlo morir. Obviamente, la ley o Torá o ley de Moisés no prohíbe priorizar o salvar o sanar vida en el día de reposo. Los fariseos acusaron al Mesías de un rebelde contra la ley tradicional de los rabinos y sabios, por eso conspiraron contra él. Esa rebelde, mba'ére el rebelde del Mesías? Porque ndojapói la ñande ley, la ñande ñande línea pegua, la ñande, la ñande rabino umía, la ñande maestro antiguo umía he'i'akue ha'e ndojapói. Ha mba'e la ojapo? Ha'e ley de Moisés nte ocumpli, pero nocumpli la ñande, ñande ley. Entonces, ha mba'éta upéicha? Echáva hína mba'e. Famoso, ahí entramos a la religiosidad. No, ndoroviái la ñande jaroviaháicha. Ha'ekuéra otro háicha. Ha'ekuéra ojavy hína. Ha oipota che lo mismo nde arovia la ha'ekuéra oroviaháicha. Ha upe haguére ndacherayhúi. Pero por favor. Ha che ndikatúi, che ndikatúi ahí la ajeequivoca ha apretende otro. Mbaretépe ajapokase ótrove la torovia ke la che aroviaháicha che ajavy. Ha péva la religión, la religiosidad. Ellos no quieren entender sus errores, no analizaséi la ijerror. Ikyje oĩgui la opilla hag̃ua la ojavyháigui. Entonces mejor correr y defender la falsa doctrina que confrontarse con la verdad y con el que predica la verdad. Mboy oĩ la peichagua. Ko'ág̃ante oikuaavéicha ramoite, ág̃ante tape po'i ojotopa peve ja. Januhẽta la espada de la palabra jahecha mávapa oreko razón. Como pasó acá con, con estos grupos que yo me encontré. Y como éramos conocedores de la palabra, oreko la Biblia, onuhẽ la Biblia hikuái ha pe okállepe, pe, pe, tape po'ípe che compañero rodebati. Héẽ, ha tal parte ha tal ha moõ ha errevisa orrevisa sino, ha otopa. Ha entonces ta mba'e ore la ha mba'e ha bueno. Ha chéko la ajavýva tiko la penemboligáva la peĩ hag̃ua ore kóntrape ha'e chupekuéra. Héẽ, máva la ojavýva. Pe, pe, che ha'e aiko, upéva aiko noĩri la pende elee haguépe angete. Oĩ, oĩ Pastor Emilio. Bueno. Y cómo termina? Roñerreconcilia upépe y con una invitación. Oreinteresa péa, tereho ógape orembo'e. Péa igústota, he'i che. Ahecha? Entonces la verdad va a triunfar alguna vez. Hechánte toñe'ẽ la oñe'ẽva, hechánte lo, lo venenoso'ikuéra tohupi la iveneno toiko hína. Ko'ág̃ante opáta chuguikuéra la poder del engaño y la mentira y de la maldad. La justicia siempre triunfa. Los fariseos acusaron al Mesías de un rebelde contra la ley tradicional de los rabinos y sabios, por eso conspiraron en contra de él. Esta dureza de corazón entristeció y enfureció al Mesías. Atamínasa. Los herodianos, séquitos, seguidores, líderes cercanos del gobierno de Herodes Antipas, tetrarca de Galilea y Perea desde el 4 antes del Mesías hasta el 39 después del Mesías. Estos herodianos están políticamente unidos a los romanos y sumisos a ellos. Estos herodianos eran colaboradores de los romanos, así obtenían ganancias y estatus. Ha'eguatamína ha ko'ã oho oñeuni umi fariseo. Ha'ekuéra inacionalitaiteíkuri. Israelita de primera cepa oje oñeunta ko'ãre. Oko'i hag̃ua el Mesías. Cobarde. Ha ko'ãpy ikatúgui oñe'ẽ ifavorpekuéra la Roma-pe ikatu hag̃uáicha Roma otoma acciones contra el Mesías porque ha'ekuérapy ndaikatuvéima. No maña memete. Mba'éicha mba'e Pablo artimaña. Destruir el ministerio y reputación. Destruir el ministerio y reputación del Mesías primero y luego el asesinato. Eh, ¿Cuál de ellos lo logró? Mataron al Mesías, pero no al ministerio. Pero la muerte no duró mucho tiempo. No, no, no. Pango la que te no, no ganaremos. Ahí o la maldad. Pues, porque 3 días te conviene, ahí mira, pues el Mesías resucita. Aleluya. Al ministerio, ya es reinado 2000 años. Ganancia me metemos. Bueno, péicha ñamog̃uahẽ japýpe ñane rembiapo ko este día aragua lo mitã opa ñane programa ñe'ẽtopáta ko'ẽramo iko'ẽramo iko'ẽmo. Shalom, bendiciones esta mañana con Torah.